Big up Crosses TV. Crosses TV, we work hard, yuh know. Hard, hard, hard in America. Our things, yuh know. And nobody things, yuh know. And dem waan talk, dem waan talk like English and dem waan talk like Jamaican. Big pussy gyal pick a struggle. That's why yuh sound so hideous and dumb. Yuh think yuh sound good? Yuh think yuh sound good with it? Hear it. We up in it. See di number deh. Oh, yuh mean dem mi nuh see seh a it, but anything she a look, she know anytime mi call dem name, a go down, dem go down. Go right down so she can go team up with Sokuda Ivany now. Yeah. Di two a dem a batty fucker. 'Cause how him have fi him finger stick up inna Ivany batty pon her back, as yuh see. Anybody want di bloodclaat video picture? See di number deh. See di number deh. Just message and say picture. Can ramp wid mi? No, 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 nothing. And mi nuh like unu, 'cause when unu put mi inna da mood yah, this is the killer being fucking mood. I have nothing to do but kill verbally. Suck unu mother, all a unu. Feel like mi a go sick. Change a climate do this, yuh know, man. Dem know mi and dem know seh mi very bumboclaat dominated. A so it go? Yeah, mi dominate unu. One word go so? Mi try remember. A Doris was mi inna school. Mi got a bloodclaat trade. And mi have whole heap a skill. And mi have a good brain. As much as how mi smoke mi weed, mi brain nuh fry out. Mi have mi head pon mi body. Oh, dominating, cute. Nah play wid unu, unu too much. Go suck unu muma. True unu see gyal a hold down crime, mi clot it. Glock 40 deh, and mi clot it pon a suck out bloodclaat, 'cause nuh nobody. Cutie, yuh come pon internet and a trick di people dem. Come tell di people dem seh all over yuh work. When yuh come tell di people dem di truth, real life story bout yuh dirty bloodclaat, nah no life, drunker gyal. A dat yuh fi come do. Come tell di people dem how yuh live. 'Cause yuh nah show di people dem yuh long time back in di days furniture dem. When yuh tek out pon card, all now yuh nuh done pay fi it, suck out gyal, and move from di address. Mi a call di furniture bloodclaat man. Mi a go call di furniture man stinking Cutie. Yuh see dem, yuh see dem cookie and cream looking something deh weh yuh have inna yuh house. All a yuh mind feel like dem deh a wear. Yuh think dem deh a wear, dem deh outdated. Every gyal change dem deh from outta dem house. Dem deh furniture deh weh yuh have inna yuh house suck cocky long time, Cutie, wid yuh ankle bed. Cutie, yuh deh inna England, is di ankle bloodclaat bed yuh have a sleep and go seh, hey gyal, go, yuh can't chat to nobody. Mi never waan call nobody name, but look pon di big top gyal dem inna England. Look and see if dem nuh change dem bed. Dem change out dem bed a 2023 this. Mi get deported almost 18 years now. Stinking gyal, yuh deh behind time, eh? Oh, yuh so bloodclaat back a time. Outdated big head bloodclaat gyal. Oh, yuh so back a time. And then waan come fi people as much as how mi old nuh bloodclaat. Yuh think unu beat mi to this? True mi deh from Shabba bloodclaat did a sing ting-a-ling-a-ling. Hey, yuh crazy. Mi deh until di last breath. Mi a be like di granny weh deh pon TikTok, nuh bloodclaat. All when mi wrinkle and a shape, mi deh pon it. Any app come out, mi deh deh. So unu a go tired fi see mi bloodclaat face. 'Cause you, you and you cannot get mi outta di race. A dat mi know. Oh, yuh beat yuh mother over her own spam. That is what I'm talking about. Go and hide yuh dirty bloodclaat self. That's why hard life a tek yuh. Cutie, that's why hard life a tek yuh. When mi a cuss yuh and yuh coulda feel like a true mi a cuss. Cutie, a reality, a facts mi a talk. Nuh care weh yuh mother do, bredda. Yuh nuh raise no hand to her. Yuh see mi? 287 people a watch mi right now. Any one a unu deh pon di live right now, and mi nah talk this wid no water inna mi mouth. Yuh see, any one a unu deh pon di live right now, weh ever raise unu hand to unu mother, unu fi dead. Dat mi a bloodclaat tell unu. Unu fi wah? Go down. Raise which hand to which mother, youth? Yuh know much mi go through, youth? Raise which hand to which mother? Yuh crazy? Nuh care how dark mi be. Cutie a shit. What is a spam? Spam full a salt. That's why yuh bloodclaat salt so. Spam is very salty. And yuh beat yuh mother 'cause she eat a spam. Cutie, yuh fuck all yuh mother man. Yuh mother sick inna hospital and yuh tek yuh mother man. Cutie, yuh cyaan talk to nobody at all, yuh know, inna real life, yuh know. Nobody at all yuh cannot speak to. None. From yuh dat low fi raise yuh hand and lick yuh own mother, weh carry yuh fi 40 weeks, which is 9 months and couple days, or sometimes it all depends on di year, and yuh raise yuh hand and lick yuh mother. Mi nuh know how yuh mother have yuh, if a cesarean or a natural birth. And yuh lick yuh mother. Either way, two life is a life death situation. Life and death situation. Life and death situation. Kim, I swear if I'm lying, I'm dying. Kim, di woman beat her mother soft till she reach inna hospital and hear this. She beat di mother for using her spam with a bully beef. Tell mi if da gyal ya nuh wicked. Yuh a tell mi seh di bully beef nuh good enough fi eat? A di spam yuh da kill yuh mother wid, yuh couldn't just shake out di bully beef and get something inna yuh stomach? Cutie, yuh a shit. That's why mi put a good size a dry doo-doo inna yuh mouth. 'Cause that is you. A load a shit. Can't talk to nobody, mama, inna real life. You can't. And mi nah tell no lie. Come address da story deh. Di last time yuh come and a deh pon, and yuh cyaan come talk out di story good because yuh family dem know seh a so it go. People weh know yuh know seh a so it go. So I don't know why yuh come and a mek it look like seh a mi a just a mek up story. Mi nuh deh a England. Mi nuh know wah a gwaan inna yuh household. And nobody nah mek up no story, 'cause 10 somebody cyaan tell lie. 10 somebody cannot tell lie. Oh, beat your mother. Burn your child in her, or I don't know if it's the girl or one a di fuck out gyal dem. I don't know if it's one a di boy, if it's the boy or any one a di fuck out likkle gyal dem. I don't know is which one. Yeah. How yuh mean, how yuh mean if dem curse Paulette? Curse! Mi nah tell yuh, mi back chat my mother. Mi nah go tell no lie. I do. But I have never disrespect my mother in a way where mi go tell her about big pussy, suck cocky. Yuh mad? Yuh mad? Most thing mi and her we a talk, mi seh dem bumboclaat, or dem thing, yuh know, dat wi come out. But mi a big woman now, mi a 40. Yuh see mi? Evil, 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 evil son of a bitch. Evil. And from dat, I know her mother cyaan come back too. And come here, mi just remember, by talking and talking, I am remembering everything. 'Cause remember, I was not there. Cutie, yuh beat yuh mother, beat yuh mother, beat yuh mother, yuh mother reach inna hospital. Tell di people dem why it nuh reach di police. 'Cause yuh beat her soft. Tell dem. Tell dem. Tell dem why she nuh call yuh name. Because di woman illegal and yuh threaten your own mother. Seh if she do dat, yuh a go report her to immigration. You is a wicked load a shit. You dirty Cutie. Your day is going to be so bitter, you will never even get a chance to taste it. You little shit. You. You. And mi nah tell no lie. See Bible yah? Father God, I swear pon di Bible. Mi nah tell no lie pon QT. She beat her mother fi true and threaten her not to go to di police, else she a go use immigration and get send her home. Yuh QT, yuh wicked gyal QT. And mi nah talk bout, mi nah talk wid no water. And I just said about you is all true. Look, all you need is a broom, you raw soul Johnny. All you need over there is a fucking broom. Fly around, 'cause you're a witch in the village, you bitch. People, mi a talk it and mi, how mi talk, mi sound like mi inna no joke. Mi nah inna no joking. Check back mi previous video dem. I said it already. Oh? Mi nah tell no lie. Kim, mi swear pon mi life. Kim, if yuh know people from England weh know dat deh dog shit deh, her bredda nuh deal wid her, her sister, none a her family dem nuh deal wid her, true she do her mother dat. Dog shit, yuh. Den yuh want people fi come look up to yuh. That's why a $10 alone yuh get outta 100,000 pound, yuh fucking 10 pound, sorry. Outta 100,000 pound. Guys, mi have it right here, so I go search fi it now, stinking gyal. Life is so hard with you because you should never do that to mommy. Mother is everything. If it wasn't for your mother, you would not be here, you low life dog shit. Beat your mother with a bully beef tin. I don't like you for that. I hate you. I did hate you from when you did call me and nuh waan pay mi fi chase puss. But mi triple hate you now. 'Cause you beat your mama. That's why mi go so hard pon you, 'cause you nah no life, dirty whore. Guys, see the woman here, guys. Hold on, mek mi turn on mi camera. Pussy seller Cutie. Freaky Bella. Suck cocky Freaky Bella. Freaky Bella, man. Unu watch Freaky Bella do her body fi how much? 0.5 million and come back come set it, sell it fi kwati. Look deh. 1 hour 150, 2 hour 225, 3 hour 300. Nah no pussy, nah no values, gyal. Go suck your mother. Mek mi look fi di, mek mi lock off, but it's a picture dem. Bella. Suck cock Bella. How mi seh mi a look for? Guys, weh mi seh mi a look for? But she a 26, a back age. Your face hard, no bloodclaat like bloodclaats. Yeah, your face hard like how down a Jamaica hard. Seh your face hard. Weh mi seh mi a look for, guys? Oh, di begging something. Cute. Wait deh. Ah, see Freaky Bella, yeah. Watch suck cocky, lick out batty, freaky, dirty, fuck out Bella. Nasty Bella. Bella, tell wi seh a nuh yuh dis. Beggy, beggy, Peggy. Come yah, beggy, beggy, Peggy, after yuh beat your mama and do she one donor. 10 pound out a 100 bloodclaat thousand pound, den gyal, yuh can chat to mi. Eh? Yuh can chat to mi, nasty Freaky Bella. Freaky Bella. GoFundMe. Look how unu bloodclaat strong. And nothing nuh do unu but unu want gyal bloodclaat hardworking money and yuh pussy and yuh know it. But then again, dem deh done. Lord Jesus Christ. Go sell yuh organ, suck cock Cutie. Gwaan go sell yuh organ. Price deh pon it. Then again, dem deh coulda damage to Jesus Christ. Bwoy, I can't help yuh, Cutie. Cutie, mi can't help yuh a bloodclaat. See di drunk page deh, a she post it. Look pon di spelling good. Yuh can't seh a lie weh a bloodclaat tell pon yuh. Freaky bloodclaat Bella. Dirty gyal, everything mi come wid, mi come wid facts. A yuh alone ever a talk bout a lie. See, dem seh I come yah tell nobody GoFundMe and mi can prove it. A true, mi nuh have di video fi prove it. 'Cause mi woulda show it out pon yuh when she a beat her mother wid di bloodclaat bully beef. Stinking dirty Freaky Bella. Gweh. Yuh a nobody, watch her, 10 pound, one donor. People, unu run go over deh. Somebody run go over deh, go see if it still up and see if she get no more donor. And screenshot it and send it to the Money Cheese page. Cute, run it out and come back. Fabulous. 'Cause we go work yuh today. Yuh want attention, tek it. Hungry bloodclaat gyal. Money, dem call yuh name to money. Money hate yuh. Dem call yuh name to bloodclaat money and money seh, "Ooh, watch mi and her bloodclaat, she too much." After she beat her mother, we go show her something. Then yuh put out GoFundMe. Come, Freaky Bella, mek mi look fi mi, look at this and look fi di next picture. And Bonifa. People. Oh, see it yah, bloodclaat a one slide. Murder. So, Cutie Achiever is organizing this fundraiser. Oh, 6 hours ago. Travel. Hi, my name is Cutie Achiever. I'm strong enough to stand alone, smart enough to know I need a break from work. With a big old X. From work. Work. Okay. I need to enjoy my life a little. After all, we only live